Leis is scréad chráite sin tháinig mis isteach ar síalse. Agus an naim a chus is an naim a hall a tháinig me. Stumpa breag a fáist bhíonn. Ces muite go rud beag go bháin. Ní facas mo léad riamh. Nuair a chunig mám mo chluigeann catach, bhaisí Cúilín Dualach. Tháinig méid deitach is glampur, gus gámach caiitear is op. In sin, héis me bheith tarniú chéile cúla na cúd brútail, scaoilú bhaile me. Thug sé seo faoisiú go bhama, a cheap déide go cheat ó chuigcinnta chuir mo chluigeann. Ach beidir go bé mo chluigeann na bhí ceart, gus an chuid éiríonn an éimhre. Buointach bheith sa máil ar deireadh. Cuairt agus brunta na sí. Ceann rán ceachtar acu. Ní raibh an dearchat am siúil, ach ní raibh sé go siúil na mhúna. Thug sé sin beag aníonn scill agus cleachta. Ar deireadh, bhí daoine don mharú nach rán ó maccinál glúgu go bhainne. Agus an ráil fágan íon túnú agus chéheappa go bracha go mite mar sa, bhí híana rasa, go tún éibre dó. Ach deirech má mo gúnaí, nar hún dia doras riamh, gan ceann na loscailt.
Thug me gan isce mar dionn chhlacht. Ní ra cháite bháin go mó leitsa na cumartais náisiúnta snáam. Bhí mo chrí ag preabú na híntreach, is méid fánach le marrás. Nis lúrí a bhchuúla. Náid me mar rock, rún agus runnach in dhéana. Bhí mar sliabhrach ar síphléasca. Bheadh bídeach na léimá machas mo chraig in Eglanda. Cé shritsacha. Bhí méid fánach leis an óméid sin, ón géad lá sin san espice. Cheap me go bléascach mo chrí le áit. Chuoin má mu deor a gorta bhaidin sin, ach ceanneart a bhí má phléas mo chrí. Trónúna má thachríide, tháinig na moltarí ag rá gur chóir buna bheith bruntarm le cheart. Is fearr go dearnach ná go brach a dúitead. Agus fad an tacha go brach, am sa tása. Bhí críomhámas dhéide chu trúm leis a luaí, in éfa nach raibh me beocha mo bun áil. A chanú, tar í bhaid níos tábhachtaí na buin, agus manam gur bhear a gúnaí brenn an rút ná seaach mrenn ar gúil.